Selamat datang kembali di channel kita di Ramuan Kampung. Pada kali ini saya akan membagikan ramuan untuk mengatasi batuk, batuk kering atau batuk berdahak dengan bahan dapur. Oke, untuk kawan-kawan, jika kalian mengalami hal tersebut bisa kalian atasi dengan menggunakan cara simple ya. Cara simple di sini saya katakan yaitu kita hanya menggunakan garam dapur. Garam dapur ya kawan-kawan. Jadi garam dapur ini sangat ampuh mengobati batuk. Jika kalian mengalami hal tersebut bisa mencoba menggunakan cara ini. Jadi untuk caranya yaitu cara peracikannya, kalian sediakan terlebih dahulu air hangat ya kawan-kawan, air putih hangat. Selanjutnya garam dapur. Jadi kita racik sekarang ya. Jadi dosis untuk garam dapur ini kalian ambil 2 sendok teh ya. Kalian campurkan ke dalam gelas air hangat. Setelah itu kalian aduk-aduk. Lalu setelah kalian aduk-aduk barulah kalian konsumsi. Jadi konsumsi ramuan ini secara rutin sampai batuk kalian sembuh total. Insya Allah dengan ramuan ini batuk kalian akan sembuh, karena ini sudah terbukti ya kawan-kawan. Banyak sudah terbukti bahwa dengan garam dan air panas kita minum, batuk kita akan sembuh, tentunya dengan izin Allah ya kawan-kawan. Oke, sekian informasi pada hari ini, semoga ini bermanfaat untuk kalian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.